Сәлем. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия һәм Тамян сәләмләй. Без бүген дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп уларҙың беренсе турдан алып финалға сығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҫештәрен күҙәтербеҙ. Беренсе турда ҡыйыуһыҙ ғына, оялып ҡына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Тап шулай. Ә бит бүген Сулпылар 2023 балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалсыһы Аделия Алибаеваның сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Аделия Силәбе өлкәһенән, уға 8 йәш, 2 класста уҡый. Тик 5-легә генә фортепианола уйнарға өйрәнә, йыр һәм бейеү менән шөғөлләнә. 2 дәрәҗәдәге дипломға лайыҡ була Аделия Алибаева. Аделия 4 yaşında ук тормошон йыр менән бәйләргә ҡарар итә. Рәсәй кимәлендәге бик күп бәйгеләрдә ҡатнашып, призлы урындар яулай. Бына шулай бик тырыш һәм маҡсатлы ҡыҙ ул Аделия. Бәләкәй саҡтан йырларға яратам. Русса, башҡортса йырҙар башҡарам. Әсәйем менән Сулпыларҙы ҡарарға яратабыҙ. Үҙем дә ҡатнашып ҡарарға булдым. Булырмы уны тотоп, әҙле улар йыр йөҙөндә, үҙҙәренә тимустар, инсағыуҙар, инетәсләр, әҙләһәҙә Сулпылар, йондоҙҙар бекләгәнә, алып мәнә Сулпылар, сылтыр-сылтыр көмөш тәнгә, йондоҙҙарым Сулпылар, йондоҙҙар бекләгәнә, алып мәнә Сулпылар, сылтыр көмөш тәнгә, йондоҙҙарым Сулпылар. Сулпыкайым устарында, йөрәгем яна тибер, берау икәү, өсә дүртәү, сәсемә ҡуйҙым урып, йондоҙҙар бекләгәнә, алып мәнә Сулпылар, сылтыр көмөш тәнгә, йондоҙҙарым Сулпылар, йондоҙҙар бекләгәнә, алып мәнә Сулпылар, сылтыр көмөш тәнгә, йондоҙҙарым Сулпылар. Минең йырым барып етәр, йыған кенлектәренем, йөрәгемдән тибеүле, йондоҙҙар бейендә, йондоҙҙар бекләгәнә, алып мәнә Сулпылар, сылтыр көмөш тәнгә, йондоҙҙарым Сулпылар, йондоҙҙар бекләгәнә, алып мәнә Сулпылар, сылтыр көмөш тәнгә, йондоҙҙарым Сулпылар, сылтыр көмөш тәнгә, йондоҙҙарым Сулпылар. Рәхмәт. Аделия йән дуҫтарым Сулпылар йырын башҡарҙы һәм 15-тән 11 мәрә йыйып, икенсе турға үтеп китте. Жюри кәңәштәрен ҡолағына элеп, икенсе турға тағы ла нығыраҡ вокал менән шөғөлләнеп килде. Әйҙә улайһа сығышын ҡарайыҡ.
Bugün min konkurska ırayını Tuğan yer деген yer alıp geldim. O yerde Rüstem Hanifovich Gizatulin yazdı. Bik matur küneli yer, min onu yaratıp başkaram. Hevgeli okşar tip ışınam. Sahnege sehir aldınam, min azrak kavuşayım. Tik esiyem mine kosaklap, kurkağımda uzunu alı. Min yaratan Tuğan yerde, Tuğan ilde yaratam. Yıldızlarga ısım barıp, yıldızlarımda yanratam. Bakıtlı bulup, şadıka dolup, çiçek şişlerde işleyip. Üstüle bezde ben hüleşayıp, yıllarda gel yürüp yaşayıp. Bakıtlı bulup, şadıka dolup, çiçek şişlerde işleyip. Üstüle bezde ben hüleşayıp, yıllarda gel yürüp yaşayıp. Dağlar urmanda yağınga, tebigetke koklanam. Min gaşıkmın Tuğan yakka, ilmeni gururlanam. Bakıtlı bulup, şadıka dolup, çiçek şişlerde işleyip. Üstüle bezde ben hüleşayıp, yıllarda gel yürüp yaşayıp. Bakıtlı bulup, şadıka dolup, çiçek şişlerde işleyip. Üstüle bezde ben hüleşayıp, yıllarda gel yürüp yaşayıp. Bakıtlı bulup, şadıka dolup, çiçek şişlerde işleyip. Üstüle bezde ben hüleşayıp, yıllarda gel yürüp yaşayıp. Bakıtlı bulup, şadıka dolup, çiçek şişlerde işleyip. Üstüle bezde ben hüleşayıp, yıllarda gel yürüp yaşayıp. Рәхмәт. Мин билдеге артистка булам. Әгәр минең виртуаль төнем булса, мин уны аша күңелемдәге моңды матур ярга әйләндереп тыңлар идем. Бер үк вакытта дөньяның төрле yerендә йырлап торырга мөмкинлек булуын теләр идем.
Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Аделия Алибаеваның сыгыштарын каранык. Окшагандыр дип ышанабыз. Һәр адна без яңа финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларны карарга онытып куймагыз. Бүгенгә без һезнең менән хушлашабыз. Һезнең менән без виртуаль алып барысылар. Шухигет Тамян Һәм Хылыукай Розалия булды. киләһе аднага тиклем. Хушыгыз!